Is misí cíhan na ciúlaí an cuairthíúir óige áitiúil an seo le glór na múna. An príomh róla tá agam na bheith stúirí cumann óige uachtar clúna an céad cumann óige lán Gaeilge sain a hinta ag an stát. Tá muid sitin seo ag bhain an tléamh gibh san uachtar clúna. Sa cumann óige chuir muid spláis sóisialta agus sábhailte ar fáil gur féidir le daoine óga teach agus cardthe sa dhéanú agus a bheith ag fáis agus ag fórbairt is síú sobar. Is Téarmann sábhailte fáiltiúil a chluthíonn úsáid cóisialta na Gaeilge a másc ar naoine óga. Is íon speiceas a agén sa cumann óige ná an daoine óga a cuairtú an gréabhú go lárach sa phobal. Bríd stógraid agus abhcateach dhéanú ar son cearta agus déisna do phobal na Gaeilge. Curmid rimse na dhéisna Aoine agus fulama ar fáil na daoine óga ar bhain nearmachta. Sa cumann óige curmid obairgrifar ar fáil, thuiris fulama, thuiris an cúnaithe agus déisna forbathe ibrithe fríd na chlár na nibrithe dúna. Chluthíonn seo ar naoine óga mar cheannarí muiníthe a tá spráice le ról dearfach a imirt sa ceantar hartarthaí. Chuireann seo le féisclór na múna an glúin ar a cheannarí cumasathe a óbairt an taithí níos sciile a cinsiú dar geantar. Má sem na a bheith páirteach den cumann óige, tá muid oscailte cethir ihe sa seachtain, John teagháil faois na Sonraí seo.